Nzokorera neza kugira mama wawe bakubwira wawe utoye ihorere baje ihorere baje ihorere nanjye bamushamuriza ihorere nanjye ndi mama ntabyumva Mama garuka nakibaguzitwenye muhore Ringoshe, ringo, nanda kuyoretse. Ringo mwana. Ihangane. Ihangane bane banje n'ihangane ibi ni iby'isi ihangane
ibi byose mubwira ndaguhaye iminsi ibiri yonyine uzicuza ntaye iminsi ibiri uzicuza ndaguhaye isegonda hariya wese nta n'umuntu umwegereye ngaho kabiri mwamaze kuva ngaho mukure agasema hano ndi yapfuye ubiza wangorewe ndaguhaye iminsi ibiri yonyine ibi byose bifite iherezo ryabyo kandi uko ubaho k'umuswa ntabwo ari impuhwe z'agace byose bifite iherezo ryabyo ntabirofa mwe ingene busa nzasubire kubona akantu gatoza hano niyo muzoca mumenya ko ari jewe uru ni urugo rwanjye akeneye gutwarwa n'umugosi wanje Kevin. Umbereza ariko mugira muranyica munyicira ubuzima bw'umukobwa wanje nimunyica basifumbe. Kevin, niwe Kevin uri kubwira ibigabe Kevin? Yes! None Kevin uri kumuhora ibigabe Kevin? Ndaguhora mutoni
Mutoni ni umukobwa nkunda cyane n'ubuzima bwanjye nakwemera kubutanga kubera Mutoni. Kevin nimba ugomba umukobwa wanjye fumunyica mveho. No! Kevin zakunyice yo Mutoni uri buri kimwe ubuzima bwanjye. Mutoni tunokora kugira ube mu buzima bwanjye. Mutoni icyo nkeneye gusa ni kimwe, nkeneye kunkunda mu buzima bwanjye. Namufashe kubera wewe. Mutoni nimba ushaka gushikira papa wawe nikomata gucanga ngo bareke umwunda. Urenze kukukosa Kevin, ibintu byose ni gutwara bukebuke. Impamvu uri kutankunze Kevin, ariko ni papa wacu. icyo nakubwiye ni kimwe, ngomba urukundo ruva kuri wewe. Ndabyumva kandi ndabitahura Kevin, ibintu byose birashoboka twumvikanye Kevin. Ndetse ko nakubabaje, haragera igihe umuntu yicuza akaregreta, ngabuze si wa wundi uzi wa kera, niwe yarahindutse, ariko nta kuntu wabitwara uko. Mutoni icyo nari nkeneye kuri wewe ryari ijambo rimwe gusa, ariko iryo jambo n'ubu niryo ngikeneye. Kevin, ndagukunda. Kevin, please. ayo mbonye mwana ayo mbonye kibondo ayo nari mbonye mwana ayo mwana guhumbugiza ayo mbonye ni buhangu. Stop. Agenda ntagenda gusa. Kevin, please. Ntabwo nkunda nihanganire Kevin. Ntabwo ujya papa merewe. Reali. Ndashima Imana mama muko wewe. Jembo nari vyiza prema. Ibintu biguma ari vyiza biguma vyiyongera. Cyane cyane kugira ngo mukuru nkawe. Urantwengeje. Ndaba amaboko mwiza. Na bado. Rindi bite nyene. Umwana arihe? Josha umwana agiye muri kuru. Okay. Ahubwo mama twaganiriye kera ntibagirwa kukubaza icyo ufata. Reka share. Ndagutumira
biriki oya merci mviriza rindira gato gusa je ndazi ko tuza kwihereza neza turyohewe andindire telefone ya Kivu anyende ure muntu mama nanje kabona birakunze umunsi ndakoze umwana umukuru naho nyina pana mu nzu sha ashaka kumwera mu nzu bashaka kujana simbo mpatse handa mwashubuje acesha simbo ni gituma tarandombera ahubwo je shiri mama gira kintangaza hajya ngabo hajya ko yari yakabonye mbere anteye umukuru igisusu ntagira agasura ntagira umutima ntagira aho umuntu bavuga aba mubi hose ndakubwira ikintu kimwe basi yatuma aronka n'umubiri basi ngo ndaneza bakazanirya ngumva akazingo nkakajya nimbwe iyo witona muhanganya ariko mama je ariko mama ndaho uri kibajo reka umva ngira je nasangira umugabo nakajya gashana mbona gakobwa karindira ngabo nuwanje je nyene ni papa w'umwana wanje kari n'umwana wawe yanze ndagushikiye werindira ndakubwira ikintu kimwe urindiriye idiri gusa ikoreke nujya canda mudumbukiza aca kurikirana abariyo ntakubeshe mpashimira imana yakumpaye na bado ibitaraza biri mu nyuma akari inyuma karahiye wow ako je sindavyumva kweki gushikiza isafi ndaramereza yavyamugoye reka amakucuntu n'akazi gakubwira iryo bari munaniye twego twanyarukije ako sindavyumva yamufumu ariko nawe yariseye nakubesha mama naho ujya mufumu yari yanteye ubwoba no ku kazi yakoze umunyerekano mwongera kuri munsi rindira hewe sasura tubi Keve nize kwidiri yagenze neza okay nyereka ifoto sa ubona ko naguha amafaranga utaranyereka icemeza ko wamaze kumwica nyereka ifoto ivyo numva bibaho ariko ivyo mamavuga nivyo Keve ni mu muri foto hama bishe yes ifoto ndamwemera yawigire nimba mukeneye icyemezo maze musa n'amahera ariko Keve ubona naguha what Keve nuyica umurigura yes muhereza amafaranga yiwe kuko yakoze umukozi mwiza abego n'agahembe Keve nuyica umurigura ndagahembe ndakwiye yes ibyo byose byahindutse nabafashe n'amajwi what yeah yes police mwese abakorera yongeza chef
Gabo. Basize umwana wacu. Gabo, uri ntugiriye ngaho. Uri umwana wacu. Ntangorane. Ndabona imisozi. Mutora. Mutora. Ibintu byungize. Kidora n'imisozi n'abantu turahura. we